Niam tij qhib kwv thawj teg mob kwv lub taub hau noov tas tas. Nyob zoo rau kuv cov niam cov txiv cov phooj cov ywg hlub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus. Es zoo siab ntau hnub no kuv rov muaj caij muaj nyoog tuaj mus ntsib cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nyob rau saum huab saum cua no dua thiab. Es xws li hnub no kuv kuj txais tau ib txoj neej neeg xa tuaj ntawm ib tug tij laug tuaj. Nyob rau tus tij laug ntawm no zaj ces nws yuav muaj tham mus tob tob txog ntua rau txoj niag kev sib daj sib deev nyob rau saum lub txaj lub chaw. Es ua ntej kuv yuav mus rau tus tij laug ntawm no zaj neej neeg ces kuv thov los hais ob peb lo lus tso. Yog hais tias koj yog ib tug phooj ywg lub hnub nyoog tseem tsis tau muaj 18 lub xyoo, los yog hais tias koj yog tus phooj ywg tsis nyiam txog txoj niag kev sib hlub sib daj sib deev nyob rau saum lub txaj lub chaw, ces kuv thov caw koj tawm mus koom nyob rau lwm tshooj, kuv tsis xav li cas rau koj nawb mog. Ho yog hais tias koj ho nyiam txog txoj niag kev sib daj sib deev es koj ho mloog tau thiab no ces kuv thov yaum coj caw koj nrog rau kuv cov niam cov txiv es nej ho ua lub siab ntuj ntev koom kuv txoj neej neeg ntawm no thaum pib kom mus txog thaum xaus, seb kuv ho yuav muab piav muab tham mus xaus zoo li cas nawb mog. Nyob rau tus tij laug ntawm no nws hais tias, kuv lub neej uas kuv thaum kuv tseem yau, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau wb ob leeg kwv tij xwb. Ces peb muaj rau leej me nyuam tab sis peb muaj plaub leeg muam ho wb ob leeg kwv tij xwb na. Ces thaum no nyob rau ntawm kuv tus tij laug ces nws ua hluas nraug ces nws kuj yuav tau kuv niam tij los lawm thiab. Nws ua hluas nraug ces nws yuav tau kuv niam tij los thaum no mas yuav muaj lub hnub nyoog 12 lub xyoos na. Ces kuv tij laug yuav tau kuv niam tij los, kuv niam tij kuj yog ib tug neeg siab zoo zoo, siab loj loj, siab dav dav thiab. Ces nws los nrog peb nyob los nws yeej hlub hlub kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ho ntawm yus los nws yeej hlub hlub yus na. Nws hlub hlub kuv thiab nws hlub hlub kuv cov muam tag zog. Ces kuv niam thiab kuv txiv los yeej hlub hlub peb tus niam tij ntawm no. Mas peb tus niam tij ntawm no, nws niam thiab nws txiv nws cov neej tsa mas lawv yog ib tsev neeg muaj nyiaj thiab lawv ho txhawb txhawb tub txhawb ntxhais. Ces nws txhawb txhawb kuv niam tij nkawd ces nkawd lub neej kuj zoo lawm na. Nkawd nyuam qhuav sib yuav kiag xwb mas no khoom me khoom phij cuam me khoom no pab los yeej muab npaum ntawd thiab. Ces kuv niam tij nkawd yeej tau khoom ntau ntau tsav ntau yam los pib nkawd lub neej, ces tsis ntev xwb nkawd lub neej kuj nce lawm thiab. Tab sis mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv los tseem yau yau, ces tsis tau pub kuv niam tij thiab kuv tij laug nkawd tawm tsev na. Ces nyob nyob dhau lub sij hawm ntawm no los mus ces kuv niam tij kuj los yug tau muaj ob tug me tub thiab. Yug muaj ob tug me nyuam ces thaum no kuv niam tij nkawd kuj yog ib tug neeg uas no ua lag ua luam na yom. Niam tais thiab yawm txiv kuj pab pab nkawd ces nkawd tau nyiaj ces nkawd nyiam nyiam mus ua luam na. Nkawd nyiam nyiam mus ua luam ces no nkawd ho yuav tau ib lub niag tsheb ces nkawd ho mus yuav txiv hmab txiv ntoo coj los muag. Nkawd mus yuav txiv hmab txiv ntoo coj los muag mas raws li yus nco tau mas yus xav noj yam twg niam tij yeej cev kiag rau yus. Yus xav yuav nyiaj li cas niam tij yeej hais tias me kwv nqa qhov nyiaj ntawm no mus yuav rau koj noj, thiab khaws qhov nyiaj no rau koj siv. Ho yus pom yus niam tij mas yeej muab nyiaj rau yus niam mas yeej hais tias niam, no tsam ob peb hnub no es txiv neb khwv khwv es neb nqhis ub nqhis no es khaws qhov nyiaj no coj mus yuav rau neb noj. Ces kuv niam tij yog ib tug neeg zoo zoo siab loj loj siab dav dav na, ces kuv niam nkawd hlub hlub tas zog muab hais los mas nkawd tseem hlub tshaj nkawd cov ntxhais lawm thiab. Ces ua cas nyob thiab nyob lub sij hawm dhau los dhau mus na yom, ces kuv tij laug thiab kuv niam tij nkawd mus tsav tsav tsheb nkawd mus yuav yuav khoom coj los muag na. Ces muaj ib hnub ces xyov yog hmoov dab tsi hmoov tsis zoo thiab los cas, kuv tus tij laug nkawd tseem mus ua tsheb sib nraus na, nkawd mus ua tsheb sib nraus pem no ib tog kev. Ces hais tias ntu kev nws nkhaus nkhaus ces lub tsheb los ces lub tsheb tsis pom ne yom. Lub tsheb tsis pom nkawd, nkawd los tsis pom lub tsheb ces lawv thiaj sib nraus ces teb uas kuv tus tij laug tuag kiag ntawd. Ces thaum no kuv niam tij raug mob na. Kuv niam tij raug mob ces lawv coj kuv niam tij coj los pw tsev kho mob. Thaum no mas yus yeej yog ib tug me nyuam tub hluas tab tom 15 lub xyoo ntawd lawm thiab os. Ces ua cas lawv coj kuv tus tij laug coj los ua dab ua qhua ces coj kuv niam tij mus pw tsev kho mob ces niam tij tsis laib los ntawm no kuv tij laug na, tab sis mas kuv niam tij mas quaj tiag tiag, kuv niam tij tu tu siab tas zog. Ces thaum no lawv muab kuv tij laug coj los ua dab ua qhua ces lawv hais tias seb no puas muaj cov kwv lawm, yog hais tias tseem muaj cov kwv no ces kom muab txis rau tus kwv, ho yog hais tias tsis muaj lawm no ces yuav tso ncauj tso lus es rau kuv niam tij mus ua lub neej tom ntej na. Nyob rau thaum no ces kuv niam tseem los teb rau lawv hais tias cov no yuav kom muaj 18 19 los rau 20 xyoo lawm ces tsis muaj lawm. Cov kom yuav phim phim niam tij ces tsis muaj lawm tab sis mas tseem tshuav kuv. Tseem tshuav kuv tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd mas kuv mus kawm ntawv kev deb lawm thiab na. Ces kuv niam tij lawv kuj tau hu xov tooj thiab kuv niam lawv kuj hu xov tooj hais tias kuv tus tij laug tso peb tseg lawm es kom kuv los tsev. Ces mob mob kuv siab ces kuv thiaj los tsev thiab na. Kuv los txog tsev ces kuv tij laug yeej tau tag lub neej txoj sia lawm tiag tiag li na. Ces kuv niam lawv thiaj nrog kuv tham hais tias no kuv tus niam tij ntawd siab loj loj siab zoo zoo, es hlub hlub kuv niam peb sawv daws li es kuv niam tsis xav plam nws mus rau no luag tej. Nyob tsam ces luag tej yuav tau kuv niam tij mus lawm ces luag tej lub neej yuav zoo. Es no kuv tij laug thiab kuv niam tij nkawd twb khwv es nkawd twb muaj nyiaj thiab nkawd twb yuav tau tsheb. Es txawm tias lub niag tsheb ntawd puas lawm los mam muab coj mus muag es mam yuav lwm lub xwb. Es yog hais tias kuv kam no ces kom kuv yuav niam tij no na. Tab sis mas thaum no ces kuv los kuv yeej tsis kam lawm thiab os. Kuv tsis kam ces kuv hais rau kuv niam hais tias kuv niam tij tiag tiag ntawm kuv ko taw, es kuv yuav ua cas yuav, kuv yuav es kuv yuav ua cas nrog pw. Kuv twb tsis tau nyiam tsis tau hlub nws, kuv tsuas saib tam nws li kuv niam tij thiab zoo li kuv niam kuv txiv xwb. Es kuv yuav ua cas muaj lub siab yuav nws no. Ces kuv tseem nti nthav kuv tsis kam os, tab sis kuv niam lawv hais tias kom kuv lees kuv lav rau ntawd. Es yog hais tias kuv tsis yuav tiag tiag thiab cia kuv xav ib ntus rau. Yog kuv tsis yuav tiag no ces mam li tso lus rau niam tij mus tom ntej na. Tab sis thaum no los niam tij kuj tsis tau hais txog qhov niam tij yuav mus tom ntej thiab os. Niam tij kuj hais tias txawm tij laug tso peb sawv daws tseg lawm los niam tij hlub hlub kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces niam tij yuav nrog nkawd nyob no na. Ces niam tij yeej tsis kam li os, niam tij yeej hais tias kav liam, txawm hais tias tsis txis rau tus kwv los niam tij yeej nyob niam tij, ho yog txawm txis lawm los no haj yam yog ib qho zoo, vim tias niam tij laj laj mus swm lwm cov Hmoob thiab na yom. Ces thaum no muab sib tham mus sib tham los ces tsis haum li na. Tab sis kuv niam nkawd kuj lav rau ntawd thiab kuv niam nkawd kuj hais tias tsis xav cia niam tij mus rau luag tej. Es kuv niam tij hlub hlub kuv niam nkawd ces cia kuv niam tij nyob hauv lub vaj lub tsev no na. Ces peb tseem muab tij laug ua dab ua qhua tag ces muab coj mus zais. Ces peb niam tij los mam li kho ces nws mam li zoo los na. Thaum uas hnub peb twb yuav coj tij laug mus lawm ces niam tij mam los saib tij laug ib pliag zog xwb ces twb rov qab coj niam tij mus rau tom tsev kho mob lawm thiab. Ces niam tij yeej tsis pom tij laug li, ces cia muab tij laug kwv mus no pov tseg xwb na. Ces thaum no kuv twb hais tias kuv tsis kam yuav no na yom. Tab sis kuv niam nkawd hais tias kav liam kom kuv txhob mus kawm ntawv lawm es kuv los nyob hauv tsev. Kuv los nyob es no nrog niam tij mus liaj mus teb, nyob tsam tij laug tsis no nyob lawm ces niam tij ib leeg xwb es niam tij kho kho siab es kom kuv pab nrog niam tij mus no na yom. Ces kuv niam lawv yeej ntxias ntxias kuv hais tias txawm kuv tsis yuav los kuv ua niam tij luag xwb es yeej tsis muaj dab tsi. Ob, ces thaum no kuv tsis laib kawm ntawv lawm ces kuv tseem pib tu siab na. Thiab kuv tseem xav tias ua kuv niam tij es kuv saib zoo tam li kuv niam tij tiag tiag xwb, es kuv twb tsis tau hlub tsis tau nyiam nws li kuv yuav cas yuav tau nws. Es kuv sim neej no es kuv twb tsis tau tham ib tug hluas nkauj hais tias kom kuv nyiam nyiam es no kuv tham nws kuv yuav yuav nws. Es yog tias kuv yuav kiag niam tij ces ntshe tag nrho kuv sim neej no kuv tsis ntsib ib tug hluas nkauj li lawm. Ces kuv xav xav ces kuv tsis kam yuav na, tab sis mas kuv ho tsis mus kawm ntawv lawm thiab. Thaum no ces kuv ho los nrog no niam tij nyob lawm. Kuv los nrog niam tij nyob ces niam tij wb yeej mus ua teb na. Mus liaj mus teb ces tso ob niag me nyuam rau kuv niam zov ces niam tij wb yeej mus ob leeg ob leeg xwb. Peb cov teb mas no yeej nyob ib nyuag qho deb tsawv thiab ces yog mus pw los yeej pw tsis xav los tsev, vim tias mus txog nram teb lawm ces deb deb ces tsis xav los thiab na yom. Ces ib lub sij hawm ntawd wb mus nram teb ces wb thiaj tau mus pw na. Lub caij nyoog ntawd ces yog lub caij uas no tab tom no muab muab cov nplej na yom, es los nag xuj xuav no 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 ntawd na. Los los nag tshauv es yuav hlais nplej yuav ntais pob kws ntawd no tsis tshua zoo ntais tsis tshua zoo hlais nplej heev. Ces ho cog ob peb tsob pob kws nyob rau nram qab teb thiab ces kom wb mus no ntais cov pob kws es wb mus kheev ntais na. Ces ob peb tsob pob kws ntawd no nas pheej noj noj thiab ces kuv niam tij wb thiaj tias yog li ces wb mus pw, es tso ob niag me nyuam rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tso wb mus pw nram teb na. Ces no hmo ntawd ces niam tij thiaj tau pw nram teb ua ke os. Wb twb pw ib hmos ua ke tab sis kuj tsis muaj dab tsi thiab na, tab sis los rau hmo thib ob, los rau hmo thib ob ces no no txias txias tas zog ces niam tij tseem hais tias no no li, seb kuv puas kam muab kuv daim pam coj los rau niam tij kauv thiab, es muab kuv daim vov tshooj saud thiab no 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 niam tij, seb kuv puas kam ntsaub ko taw rau niam tij na. Mas kuv sab ko taw mas kuv yeej tsis kam ntsaub li thiab os. Kuv tsis kam muab kuv sab ko taw ntsaub ces kuv tseem hais tias no ces muab daim pam rau wb ob leeg vov, es kuv mam sawv pes tsij taws kom taws cia hlob hlob es wb thiaj tau, wb thiaj hnov sov wb no na yom. Ces kuv sawv sawv mus nrhiav tej me cav taws coj los tsij rau ces wb pw na. Wb pw ces kuv yeej tsis hnov li os, kuv tsaug tsaug zog ces xyov niam tij twb los kov kuv noov thaum twg lawm. Niam tij los kov kov kuv noov ces ua cas kuv hnov los ces kuv rab noov tawv tawv tib rab ntub tsa nqug xwb na. Ces thaum no kuv mloog cas zoo txawv txawv lawm ces kuv hais tias ua cas no kuv tus kheej txhawv tag npaum li no li lawm. Ces kuv cev tes mus kov kiag na ua cas niam tij plhws plhws kuv rab niag noov na, niam tij tseem muab no hlob mus hlob los. Ces kuv rab niag noov ces yeej tsis tau muab leej twg qhib li thiab na yom. Yus mas yus yeej tiav hluas nraug tab sis tsis tau tham hluas nkauj li thiab na, vim tias tseem yog no tub hluas kawm ntawv xwb ces tseem xav kawm ntawv tsis tau xav tham hluas nkauj. Ces yus yeej tsis tau muab leej twg qhib li na, ces ua cas niam tij pheej muab plhws mus plhws los ces ua cas mob mob ne. Ces kuv txawm tias ua niam tij koj ua dab tsi li koj rau kuv? Ces niam tij txawm tias u me kwv, koj niag tij laug tuag tso kuv tseg ntev ntev no lawm es kuv huam huam, es hmo no koj puas kam no ua kuv ib teg? Ces kuv txawm tias u niam tij, txhob ua li koj, kuv twb tsis kam yuav koj na, es cas koj hais dab tsi li koj? Ces niam tij txawm tias koj txawm hais tias koj tsis kam yuav kuv los tsuas yog hais tias no koj ua kuv xwb ces kuv twb zoo siab lawm, es kuv mam tsis qhia rau niam thiab txiv lawv paub. Ces kuv tseem tsis kam na yom, kuv tsis kam ces kuv tig hlo rau sab tid ces niam tij los ntshe niam tij lub ncuav yeej los los kua lawm thiab na. Ntshe niam tij lub ncuav yeej los los kua ces niam tij tsis muab kuv rub hlo rov qab xyeeb hlo los sab tom no ces niam tij tseem hais tias me kwv, ua cas koj yuav ntshai poj niam tag npaum no na? Koj sim tau mas ntshe no kuv mus txhua qhov chaw ntshe koj xav nrog kuv mus tag li. Ces thaum no kuv ntshai thiab os, tab sis niam tij tias koj txhob ntshai, yog hais tias koj tsis txawj ua poj niam no ces cia kuv mam tuaj saum toj kuv mam ua koj na. Ces thaum no ces niam tij cia no qaws hlo niam tij daim tiab na yom. Tsaus ntuj tsaus teb nti ces yeej tsis pom qhov twg ces tsuas pom hnov niam tij no qaws hlo niam tij daim tiab ces niam tij nce kiag tuaj sab saud. Ces niam tij muab kiag kuv niag noov ntsaws kiag rau niam tij lub qhov ces ua cas kuv hnov mob ib teg na. Lawv muab yus paj xov mas yus tej me kaus mom hlau mas yeej hle ntsuag qees li os. Lawv muab yus lub me kaus mom hlau hle ces mob mob rhiab nkais xwb. Ces thaum no ces niam tij cia li tuaj saum toj qoj ces cia li xoom kuv lawm lauj. Mas yus yeej hnov no nplij nploj ho tej kua no ces yeej ntws si los ntub yus tej me no qab noob tag li. Ces ntshe tij laug nce ntev ntev lawm thiab niam tij los kua ntau ntau thiab ces thaum no niam tij sib sib zog ua na. Sib sib zog ces kuv mam hnov zoo nyob na, tab sis kuv kuj ntshai tsawv thiab. Tab sis ua cas niam tij yuav ua mus ua los es zoo zoo nyob ne, ces thaum no kuv cia muaj siab rau niam tij thiab os. Ces yus yeej tsis paub hais tias niam tij ua saud tuag es yus yuav ua li cas yus tej me kua nws thiaj tawm na yom. Tab sis ua cas niam tij ua ib pliag ces yus hnov zoo li muaj yus yuav dim zis no na. Ces zoo li muaj tej niag dab tsi yuav tawm los ces ua cas niam tij xoom xoom ces cov ntawd tawm los na. Tseem tawm los ces niam tij tso plhuav rau hauv niam tij lub niag qhov thiab niam tij thab niam thau thiab. Ces niam tij ua ceev ceev li no tag nrho ces niam tij rho hlo na. Ces kuv yeej hnov kuv lub me taub hau noov mas yeej mob kub lug ntsim qhi xwb lauj. Ces kuv hais rau niam tij tias, Ua niam tij, mob tag npaum no es ua cas no koj tsis maj mam? Tab sis niam tij tias, Me kwv, no tsis tau, koj tsis tau mob koj lub no rab niag noov no coj mus rau leej twg qhib es thiaj li mob mob xwb. Ces no niam tij ua tsuag tsuag tag nrho ces niam tij tseem rub kiag niam tij daim tiab los vov niam tij lub niag ncuav na. Ces thaum no ces mob mob kuv los, ces kuv tig sab twg los tsis zoo, nyob tig sab twg los tsis zoo nyob. Rub hlo yus lub ris coj los vov los ua cas no mob rhiab nkais xwb. Ces kuv lam pw hmo no ib hmos na, tab sis mas cas yus cia li muaj siab rau yus niag niam tij lawm thiab los. Txiv neej thiab poj niam no mas yog thaum no koj tsis tau kuv lub cev kuv tsis tau koj lub cev mas zoo li kuj tsis luaj twg thiab os. Tab sis thaum no koj muab koj lub cev rau kuv, kuv muab kuv niag no lub cev rau koj ces zoo thaum no ces cia li sib muaj siab lawm na. Ces kuv cia li muaj siab rau niam tij ces tag kis ces kuv cia li tsis nco qab txaj muag rau niam tij li na. Ces wb nyob nram daim teb no ces wb ntais pob kws tag ces niam tij wb yeej sib deev tag nram teb no thiab os. Tab sis kuv kuj tsis tau xav hais tias kuv yuav yuav niam tij thiab vim hais tias kuv xav tias kuv yog ib tug tub hluas ces kuv yuav yuav ib tug hluas hluas ib yam li kuv. Es no sim neej no es yus yuav tsis tau nrog ib tug poj niam hluas hluas pw li los cas. Ces kuv tsis kam yuav niam tij na, niam tij wb ntais ntais pob kws tag ces no ho tab tom txog thaum no ntuj tshav lawm thiab ces wb pib hlais nplej toj. Wb pib hlais nplej toj ces peb los noj cim peb caug ntawd na. Peb los noj cim peb caug ntawd ces kuv niam twb hais rau kuv hais tias no kuv xav li cas lawm xwb seb kuv puas kam yuav niam tij. Tab sis kuv kuj tseem hais kuv lo lus qub xwb na yom, kuv kuj hais tias ntshe kuv tsis yuav. Es niam tij yeej yog kuv tus niam tij xwb ces kuv tsis kam yuav niam tij na, tab sis mas no niam tij nyob niam tij rau ntawd. Ces niam tij los kuj tsis kam mus thiab, cov neej tsa los hais tias kom niam tij rov qab los niam tij tsis kam rov qab mus na. Ces thaum no niam tij ho rov qab mus yuav lawv ib lub niag tsheb los. Peb hlais nplej tag, peb muab nplej thauj los tsev tag ces tsis muaj dab tsi ua lawm ces niam tij mus yuav lawv ib lub niag tsheb. Ces tsis muaj leej twg tsav tsheb rau niam tij ces niam tij tseem hais tias kom kuv tsav no na. Niam tij tseem kom kuv tsav no ces no kuv thiaj tsav niam tij lub tsheb ces wb thiaj mus yuav txiv qaum. Wb mus yuav txiv qaum coj los muag no ces ua cas wb mus txog pem ib tog kev ces niam tij cia cev tes rov qab los xuas kuv qhov niag khoom na. Twb tau ntev ntev los wb twb tsis tau no ua niam txiv na yom. Twb tseg ntshe muaj peb lub hlis kuv tsis tau nrog niam tij no sib ua lawm thiab na. Tab sis wb mus ces txog pem ib tog kev ces tseem hais tias sab sab no nres so ib pliag tso. Ces nres so ib pliag ces ua cas niam tij cia cev tes los kov kuv qhov niag noov na. Ces yus niag txiv neej yawg ces yog lawv kov lawm ces yus yeej sawv xwb thiab na. Ces nws cia los kov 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 ces thaum no kuv cia sawv na, kuv cia sawv ces niam tij wb cia sib mos hauv taub hau tsheb. Wb cia sib mos hauv taub hau tsheb ces kuv cia muab niam tij no, thaum no mas kuv tuaj saum toj lawm thiab os. Thawj thawj zaug mas niam tij tuaj saum toj tab sis cov tom qab no ces kuv tuaj saum toj lawm, yus paub txog hais tias txiv neej yuav ua poj niam ua li cas. Ces kuv thiaj tuaj saum toj ces no kuv thiaj muab niam tij lub ncuav deev ib teg muaj muaj ceem lawm na. Deev ib teg muaj muaj ceem lawm xwb ces wb mus yuav txiv hmab txiv ntoo coj los muag ces wb muag tas ces no kuv tsis kam nrog niam tij mus thiab os, kuv hais tias sab sab li. Es yog hais tias no kuv niam tij twb paub tsav tsheb ces kom kuv niam tij thauj kuv niam nrog kuv niam tij mus no ne. Ces kuv niam tij nkawd mus mus ua luam ces ua cas no ho pes ntsib ib niag no yawg nrauj. Ib niag yawg nrauj nws mas nws ua cov luam ntawd thiab os. Nws yeej thauj tej niag txiv hmab txiv ntoo ntawd muag thiab ces niam tij nkawd pais sib ntsib ces sib nug sib nug ces hais tias niam tij tsis muaj txiv lawm, ho nws los nws tsis muaj poj niam thiab na. Ces niam tij los kuj nyiam raug nws lawm thiab. Thaum niam tij hais rau peb mas niam tij yeej tias niam tij tsis mus yuav txiv lawm thiab. Niam tij yuav nyob li ntawd zov ob niag me nyuam no na, tab sis mas thaum no muaj tus haum siab lawm ces niam tij cia li hais tias niam tij nyiam nws. Ces no niag Hmoob ntawd thiaj li los hais kuv niam thiab kuv txiv na yom. Thaum no mas niam tij tsis tau mus nrog cov neej tsa nyob ces lawv kuj tseem tuaj thov nyob rau ntawm no kuv niam thiab kuv txiv peb xwb. Ces lawv thiaj tuaj thov kuv niam tij ces kuv niam tij thiaj mus yuav lawv lawm na. Kuv niam tij thiaj mus yuav niag tij laug tshiab ntawd ces thiaj tseg ncua no niam tij ib txoj niag kev sib hlub. Ces yus yeej tseem nco nco thaum niam tij muab yus qhib thawj teg es mob mob es kub lug thiab, tab sis mas yus xav tias niam tij los laus lawm es twb tsis tshua txog yus qhov chaw zoo nyob npaum li yus pais deev cov niag hluas na yom. Thaum no yus deev deev niam tij tag ntawd ces yus mam mus tham hluas nkauj ces yus mam pais sim lawv cov hluas nkauj na. Yus mam pais sim lawv cov hluas nkauj ces ua cas cov hluas nkauj es haib ua luaj. Cov hluas nkauj es tseem muaj qhov ceev ceev ho zom zaws ces haib haib na yom, ces yus cia li xav tias ub niag niam tij no no tseem nws txawj npaum twg los nws yeej yug me nyuam ces nws khoob khoob lawm ces tsis haib npaum cas lawm thiab. Ces niam tij mus yuav txiv ces kuv niam hais tias niam tij twb mus yuav txiv lawm ces kom kuv yuav poj niam no na. Ces dhau lub xyoo ntawd los ces kuv thiaj los nrhiav nrhiav tau kuv tus poj niam ces kuv thiaj li yuav lawm. Kuv thiaj li yuav tau kuv tus poj niam ces wb kuj los ua ib lub neej wb sib sib hlub thiab. Es hnub no kuv thiaj xav hais tias cia kuv muab kuv txoj niag neej neeg luv luv ntawm no coj los tham qhia rau nej sawv daws tau paub nyob rau saum huab saum cua. Es thaum nej ho mloog tas lawm los nej txhob ntaus nqi phem rau kuv thiab na. Vim hais tias kuv yog ib tug kwv mas niam tij deev thawj teg es mob mob ces yeej tseem nco ntsoov ntsoov los txog niaj hnub niam no. Es thiaj xav muab coj tuaj piav tso rau saum huab saum cua rau sawv daws tau mloog xwb es kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej mloog tas los nej tsis xav li cas. Es yog li no, kuv kuj ua tsaug rau tus tij laug koj txoj neej neeg ntawm no. Es kuv yuav muab tham coj los xaus tso tseg txij li no xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias koj tsev neeg los yog koj tus poj niam nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thiab kuv tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom mloog sawv daws, kuv vam thiab cia siab nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog tias muaj sij hawm peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj na.